thaya da. Guys, welcome to my vlog. तो मेरा सब्सक्राइबर कुछ लोग हिंदी वाला भी है, हम लोग तुम लोगों को बोलूंगी कि तुम आ जाओ त्रिपुरा में एक बार घूमने के लिए, तो हम तुम लोगों को आनंद मेला दिखाएगा। Bo haino hai tisa ani fake account thwngwi nai, ani photo rok, video rok rwo. Ba. Pura bo 3 lakh rang chai paikha ani. Guys, welcome to my vlog. So, nai tong yango. Hingke tabuk se uino rok khaijak, omo khe chini Khowai ni mall ta. Hingke oro chwla rokni bagwi T-shirt rok, shirt rok, tongmani phaikhe oro hamjak. Hingke chwng tabuk first khe to movie naina plan tongmani, but movie naiya, tam movie choli tong naiya, chwng movie rok na chajakya. Chwng next time ma naiya ta, na? Tamo khe? Dokan kubui nung thangan ta tabuk na. Thani. Hingke nai tongna, dokan o, joto kaisa kaisa cinema dokan o. Sade tamo. Kormochari narwkjak. Kok kwrwi mo bo dialogue rikha. Hingke bo tini naidi. Tam rok phanika, kuaisa rikha do. Hingke omo phanika, hingke video rok khlaikha, bo onek rang gwnang, bo tini chari suka. Pura bo 3 lakh rang chai paikha ani. Kok kwrwi mo rang ang teisa nahai sono bini. Ang bo call, bini call receive khaiya. Hingke jephuru rang tongni khna kha, hingke call receive khaikha, phaikha. Dialogue. Tabuk Kohinoor kajak. Kisa, hingke ang nono chini yang ni dokan rok lama rok phunukgwi do view yang khe kaham nukjak tong. Kuaisa to bo sidara suka. Oro te kwlai khe tang no. Tamo. Oro hingke. Kwlai khe tong da. Kwlai mane thiya ta. Adi. Ang tongnai. Hingke kaisa kok sanai ani subscriber rokno, kisa ani video kisa wngko views bo khe wngkha. Hingke ani to subscriber bo kom. Hingke obono nokno ang koijao kisa ani video no kisa share khlai di, like khlai di. Naithoya phano, chajakya phano tobo support khai di hai se. Tamo hingke norokni support nango ang belai no. Ang bo video khlai maya wng tongo YouTube o. Khlaina bo ang kisa selo do, omo bagwi khlaijakya wngwi thango ta. Hingke bono nokni hamjakma rok kisa, support rok, comment rok kaham kaham rok nukha khe kisa video khaina muchungo ta amo hai. Hingke amsano sanai, ang tabuk kunu to pailiya. Kisa berai kha, hingke norok nai tong di, ang nukgano. Tamo na? Ani rok romwi no tamo rok khaidi sao na. His bui chokko, his naithok. Ang bai chini mo. Habra. Ha? Habgan hindi ta. Ipil pura haban ta. He, o suja, suja. Ekdom suja? Ya lama khaya na pare. Welcome to the ha lama. 1 minute pore gana welcome to this lama. Hingke chwng tabuk location rok lai tongo maya kho. Boja khaina, boja khaina. Norok datino nuk manai reels video rok. Thangwi nai di ani account o, baksa to saimano, baksa to saimaya tongna di, Trikon Debbarma hinwi tongo. O, Debbarma ya. O, bridge o khe na. Ma oro khaima kha le. O bhai sahab. Hingke finally, phai sok paikha. Lama rogo se ma khaisu. Kaisa kok sana muchungo do, ani Eko account kaisa tongo Instagram o, DD Dripon hinwi nai, hinkhe obo simi ani account tei kunu account kwrwi. Tei kaisa last kok hinkhe khoroksa borok ani fake account thwngo ta, hinkhe bo norok bo saimankha nang koyek din age, 10-15 din age, ang bono warning rikha, tarpore rimani bisingo bo sorry rok sanai delete rok khai din saka, hinkhe bo bini kokno khwnawi ang do akon waisa last chance rwmano hinwi nai delete bo khai rikha to, hinkhe delete khaima pore o hinkhe tisa bo haino hai tisa ani fake account thwngwi nai, ani photo rok video rok rwo do, obo to thwngwi mano, thwngdi kok kwrwi, haiphano bini omo hinkhe tamo chajakya hinkhe buino buino rang rok sano, hinkhe ani photo rok belai no lachima siya rok khaio, sab ang tam rok ta sana se muchungya mo, mane ang oro belai no sitra kha. Hinkhe tabuk no ang mwtwi jaga ni thang phaio, mohai jaga ni thang phaio. Ang jesa phano video upload khaikha hinkhe bo bini WhatsApp rogo status rok rwo, hinkhe bwrwi rokno rang rok sano, amo hai ta. Hinkhe ani number hinkhe norok Instagram o rijak tongo ordek, norok thangwi nukgano. Hinkhe kebo jodi 69 SMS rok khlai tongkha hinkhe ani photo rwui, abo ang ya, ang tabukno sao, bo, abo to bebak fake mang se. Hinkhe aswkno sanai tabuk eko oro reels video kisa khainani mwthaka. Hinkhe norok nai tongdi ang phunukgano. Ba. Borok khailaina ba. Chapri rok se chwng. Video khaina bagwi. Video khaina bagwi chwng ba, interview rina bagwi tongo. Tophan to video khaina bagwi bwthajak le nwng. No, ta interview bo rinai bele, interview se most important ni video rok khai tamo ngene. Borok khailaina ba. Hingke chwng tabor kisa video khainai. Jaga satong pra pra. Hingke finally tini reels video paikha, video khaibaikha chwng. Uma je lengkha twi twi mani hingke satong pra pra hapjak. Borok masa nuklo tang hai tongnai do. Dadi, dadi. Dadi, dadi, bal oro tamo thai man. Kolomwi thwina nai tongo. Naidi ko halat juta rok. Satong pra pra. Ek chwng kahai jaga thana phaima se actually, hingke oro reels video kisa khai kha ta. Hingke sali ang chwng bo jaga thana nai. Olo nugan video o. Bor thena mukun thik kari tak. Tam sana muchung sagadi ani vlog ni je. Ehe ang naiga de. Kolom bujiri khe kolom. Emna khe ni subscribe wngkha na bole 2 million. Wngjak 2 million. Don't worry. तो मेरा सब्सक्राइबर कुछ लोग हिंदी वाला भी है, हम लोग का लैंग्वेज समझ में नहीं आता। क्या बोलना चाहते हो, बोलो तुम। तो उन लोगों को बोलूंगी कि तुम आ जाओ त्रिपुरा में एक बार घूमने के लिए, तो हम तुम लोगों को आनंद मेला दिखाएगा। क्या बोला तूने? और राजबाड़ी में घुमाएगा, घुमाने के लिए ले जाएगा। Dokon sadi kisa subscribe rokni bagwi ekdom mang korok wng yang tokhan. Te ani vlog ni borok rok subscribe khai dani khe to sai 5, 6 million kajak khe khai to norok ano sinina ang anti hani North East Tripura number one YouTuber hinwi nai de norok YouTube search khai mano. So ani je dol rok tongo borok jotono bono subscribe please khari de. Paidi kolom suda. Oma mare kolom ga. Tabuk thansinai. Riya de na. Ko abar? Ko. আরে সরুর তেল। হ্যাঁ। চুলে দিলে কি হয় জানোস নি? হ্যাঁ। তুই নিজে বুঝবি, চুল এমন শক্ত হয়, মানে পুরো রডের মতন থাকে। আমি প্রায় 2 বছর ইউজ করছি। আমার চুল দেখছে, আমার চুল দেখছে, আমার চুল দেখলে গ্রোথ দেয় তো, অ্যাকচুয়ালি গ্রোথ দেয়। তুই 7 মান্থ ইউজ কর, তারপর নিজেই প্রুফ পাইবি। খানে গাদারা ইউজ করেন না। ঠিক আছে, আজকে থেকে ইউজ করো, প্রত্যেক বছর ইউজ করো। তেলটা কেমন করবি স্যার? না, জানো? Hingke tabuk kuai charna nai tongo ani Hanif bai. Kuai swnamjak. Je gorom dise aske. Uncle, khaon golo ase? Nai, ase na? Ngi tabuk dolongni bara o, dusni bara o thang tongo. Dress change khaina tongo. Kwai sa jang kha. My favorite kwai. Hingke tabuk dosni dogano phaijak. Uff, twi kaisa tongo. Bini oro jotono manthogo. Norok Khowai phaikha hingke oro hapdi dogan hingke Ma Kali restaurant, oro jotono kaham kaham mano, chajaknai rok, mai rok. Tei bebak manwi rok mano, chop, chowmein, nini kwbangma manwi rok. Hingke oro mai rok bo chario hotel bo, hingke momo rok bo mano. Iko phaikha hingke dusno nuk manano. Hingke dus tam sana muchung. Abono sana muchungo ang khai chini Khowai o town o Ma Kali hotel hinwi kaisa tongo, abo chini no. Govt school bwskango. Govt school bwskango, Matri Bandar hinjago. Hingke norok Khowai phaikha hingke chini o hotel o phai chaphai mano. Jotono manthogo, mai hoite, mui hoite, tei je chama manwi hoite, roast, momo, tei chicken chowmein, egg chowmein, jotono manthogo oro o, je norok chana muchungmani. Hingke abono sana muchungo norok phaikha hingke chaphaidi, hingke tei ani dolni channel no bo like, share, subscribe khlai rwdi. Aswkno hambai. Hingke ang nokno tak phunukgano dogan. Mo hingke iko boys school math. Oboni jat bwskango no restaurant. O road. Oro phai chaphai mano norok. Boro jotono manthogo. Hingke norok lerya kwrwi Khowai phaikha hingke obossoi boni o dogano habwi chaphaidi, onek no perfect. Chini borokni dogan. Hingke Khowaini je borok khe to sini bai oro. Kwbangma borok chao. Hingke bo tabuk chwngno charwna podam chana sare dos. Ni dogan. Tam chana muchungba. Ang hingke to na singara, na chops, na mai, na chicken kun chaya. Chai phaijak mai hingke ang oro tabuk bono kwai dabi khai tongo. Ano string kaijak. Kwai khe maya ta o kakun hwnba man ta kwai aro khai masa ro. Ya, kisa ang haino hai samano phaikha norok jotono ang dos ni oro phai chaphaidi. Ano string kaisa. Jotono man. String, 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 dara string kaisa nungdi, ang khe naidi, bwswk ok mani, joto borok nainai, bini subscribe ni borok, please, nungdi na riya. Nwng kaisa nwng bai majak painai, ang vlog ni khe tongo. Borok khani ang no sing. Ito duwa nai. Hingke naithokni ang tabuk nogo thachinai ko dos bai malaikha, hingke bini oro kisa kok rok salaikha, kwai rok tak sanai, bo kwai rok sana song hingke naitongdi. Hingke tabuk nogo thansinai ang. Hingke tini bai video songno. Ya, yung bir sai sibi kan abo. Tamo? Uska hospital tu famous bela ha. Melan dino paiman ta. Isla kalamo. 220 taka. So, hingke tabuk nogo thangnai tongo. Hingke aswk nong sinai tini video. Bini gori di kang thangka no. Ban gori nak na po, hingke ang rik lang ha dusno. Ban tisa kwtal nai ta. He da. Hindi, thalai sina. Puina rwngmani. Ani khai ramai chaplai. Khela choli tongo o jaga o. Boys school math wngkha o bisingo. Mela koidin tongo tei oro? Wngkha Janmashtami. Oh, tongkho na kwbangma. Nje the de. Thana mungjak le eko. Thapra phunjani watsana. Hingke aswk nung sinani video tini ni bagwi tisa ang haino hai kwtal noni bagwi video tubui haiyane. Tabuk kisa nogo thang tongo, hingke ang video no oro no mwthak sinai.